Ha bang ke bang lo. Nangchethon tangple te hem pen nangchethon nangne ke, ne ta hil do pu chepaklang chotlo koson na. O nangphan ason ne pu di. Nangjirpo amen ta social media pu ta do ma ko. Ne thungtung ra le ne ke ho. Pilo ko, Facebook along tong viral dut lo ma. Hello guys, welcome back to my Klangkle channel. Nangli neliphan arjuje pen pen kopi kamatha si laso aphan nangklang ik tap ra lo neliphan. Paklang ponpe ta ha chune nangli rong evang ho de. Ha bang choi piri kechok ta paklang ha mali butha. Lason than tar ni, oi, oi, ni rong suma dok patheng. Pilo, pilo. Ason ason alam alam phan serak non, benchika tovar son pake kar na lo. Aphan puyok plot lo ko, itum ta thekthe atum lo. Kalang lo tiko, itum ta chaili pame nanglang ho. Sala, sana bo. Sana.